Ba jaku iya maya bejadika pengerami nya, Premier Sarawak madah tiga batang pengelandik diguna dikena bejadika juluk ati Perintah Sarawak deka nyadi nengeri mansang manggai taun 2030. Ku iya, perintah begunaka rebak baru ngembuan pengelandik ba data, pengelikun siber enggau pengelandik robotik. Iya madah pengelandik ba data beguna bendar maya hari tu bepun ari semua penerang lama tu endang dikena ngaga produk baru. One is to translate the data, number two is to secure the data. Kalau tak kena curi, macam-macam scam kena tu. But if you know that is very valuable, they may want to retrieve the data, so we need cyber security specialist. Iya mega madah pengelandik robotik bela diguna dikena mansik data sebedau dipansut nyadi produk ke baru. Bekaul enggau pengerami nya, Taho DC deka digaga nyadi Palan Operasyen Pemansang enggau Servis Teknologi Pemadah CITDS ke nyadi pengering ngagai pengawa nyendiaka servis teknologi pemadah ICT nyerumba tuju ekonomi digital di Sarawak. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak mega madah, tiga perkara nya dikemerat bela mandang ke pengawa perintah mengerandang awak nyungkak ekonomi baru ngagai rakyat di negeri tu. That will be a substantial contribution to our GDP growth. And it will create about 45,000 new jobs. 45,000 new jobs. And most of them will be within SME. Bela datai maya nya bini Premier Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tuanku Bujang, Sapit Menteri Pemansang Genturung Pendiau enggau Kandang Menua ke mega Kaban Parlimen Kota Samarahan Datuk Rubiah Wang, Chairman Komiti Direktor Universiti Tan Sri Datuk Sri Panglima Sulong Matjeraie, Mandal Chancellor Unimas Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadin Suwaidi, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Pengatur Ekonomi enggau Pemansang Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, Residen Sitak Samarahan Muhammad Irwan Bahari Bujang serta bala temuai dipebasa ke bukai.